Aja Bible text na Matthew chapter 1 verses 1 to 25. Matthew akhum 1 tuizā 18 eina haophokta 25. Jishu Khristali kapharā chi hithāda shoka. Ishamei ava Mary Josephli khamhaisai. Kha ani mangakumranglakha Manglā Katharawui pangshap eina ali naovai ngasak haira kaji theihaowa. Agahara Joseph mashunmi ngasāhaoda Maryli makhayak ngasakngaithuda ngathum sāda ali pānghaora da khangarānsai. Kha ana hiwui pongli machukda leilakha, yanglu, Prohowui kazingrao akhana awui mangshongli rāhānga. Davidwui naomayara Joseph, Maryli napreiva sākhavai khuikida mangacheealu, kajiya ana vaida khalei chi Manglā Katharawui pangshap einana. Ana naomayara akha pharāra, nana awui ming Jishu phokra, kala ana miyurli athumwui moreiwui eina huikhuira. Prohona marānwui khamor eina matuikahai chi ungshungkhavai saikora hi rākashokna. Yanglu, mafakathui shanao akhana naovaida mayarnao akha pharāra, kala awui ming Emmanuel phokra, hiwui kakhalatta Varena ithumli ngasomi kajina. Chiwui thili Josephna kapiwui eina ngakarthuilaga, Prohowui kazingrao china ali sālu da hāngkhami athishurda Maryli ngakumhaowa. Kala apreivana nao chi mapharāranglakha eina tangda ali phasā mangasomana kala nao chiwui aming Jishu phokmi. Hi Varewui tuina. Amen. Aja church kakā mi kateoda khalei thai. Shimphak MBC church li Meitei pāshina church makāpaimara chida Bangalore li Tangkhulnao pamda khaleibingla khangachee haira. Christmas hi ithum saikora ringphāda mayonngaisera. Yaron sākachangva Christmas card hi ila chihoiwo. Gaharnao sā chi khipāli chihora khala matheithuda. Inala machihothuda ilila masamphang papamna. Bangalore eina ramli kapamwui khetkhana khi leidalei. Ramli Christmas atamli sā hāngshaiakha ringphā jida. Kha Bangalore li tāakha iwui vangva sāna shaiphāmei shonko, kha mi kaikhawui vang. Shimwui thingna rahā loshaiakha ning ringphā jila. Chieina ajakum Christmas va sā mashaila thingna rahā eina mayonki na special sāmeida. Sāpaiakha ithum Christmas tree, Christmas star sangsersa shimli. ACS li pamlaga ithum katamnaobingli Christmas carol zatngasaka. Christmas carol zatkhangasak atam tharan, Vareshi mavareshi makhaila thāda calendar va yaovāngasak china. Chili ina khi tamkhui. Mi akhawui shim shimli Christmas star kāngyuida khalei chi yangkālaga ithum ngachee rangrang eina zatda khaleibingli ninglumngasaka. Kala ithum Bangalore li pamlaga khina ninglumngasak, mavareshi pamsāhaoda, marakhali ngayāli tang worship kazat atam tharan khangacheela katharingla marakhali lei. Kha tamang tingkahai pamlila star katei atam tharan ithumwui ningli ninglumngasaka. City hiliva Christmas star kathei hi, hipa hi Vareshi shimkhurla mo da ithumna shānkhuiya. Ithum Vareshi kasā eina kharing kharak hi mashungkhui kapai, mamashungkhui kathei khalei daleiwo. Haophok sāda ngalā sakazā jihaosa. Ngalā sakazā, ngalā sakazā hi shanaopa eina mayarpa vang sokhami kaponda. Kha lastly, yorlāwui, chinaongarāwui da kuikazālaga vākupsang jila. Hi sārana, hi sārana, chi sārana da mathingrik eina theishap chi. Kha ithumna makathei akha lei. Preikhar khaniwui vang sokhami pokhamina pa chi, mataikhamei pa chi mathei jila. Chieina ithumna kharin pa chi, chi pa chi masāhaila, ithumna hotkhanā pali focus sāhaokida sokhami masamphang chungkha lei. Bangalore hili yangsa, 80% hina zingkum 40 vāzingda. Mathānshap, ringphāngaishap. Christmas ringphālāk eina mayonsei jihaoda ithum hi ringkaphā pali focus sā jila. Ringkaphā pali focus kasā eina yaronglābing party sālaga mariplaga kupsang jila. Ithumna rinki kajipa eina ithumna khangarānpa chi, hili khangachei kachungkha lei jina. Ithumwui kharinpa chi mashunghaiakha, ithumwui khangarān hila mashungpapamki jina. Achonthang ipreiva ini Chennai tākahaina. Yothui kazatpali lastly TV ungyanglaga, TV khayang atam tharan michāranao pop pop da tāla pamsā jina. Khiwuivang marao? Naoshinaowui dance yang jina wo. Naoshinaowui dance khayang atam tharan, anaopa china avāli ngasopamngailāk ji. Avāpa hina ngalang chārnaida thuihai thuihai jina. Ithumli leithā pampamda leida. Ithumwui otwui ngalang kazārpana ithumbingli atam hi khalui zāmiserda khaleina da. Chieina avāpana naopali pheisā mi, laga naopa china pheisā chi saving sā sā sālaga thangkha lastly avāwui mangāli awui saving box chi sākahai jina. Laga avāli, avāna tolop kayākha zā, achiva mayothuilu, ili ngasopammilu da avāna pheisā mikahai saikora chi avāpali mikalaga, nawui atam chi ili milu da naoshinaopa china po jina. Chi yangvālaga ipreiva ini nao maleisāla leishinahaida, nātang ngaphinlaga pamthuithui jina wo. Hili ina khi hāngngaihao? Ithum hi mirin kasemna da, nao kasemna da, athumwui phāmeikhavai pheisāli mang focus sāda. Shimkhur ngaso kapam, naoli leikashi tamkhami chi matheimada. Naoli leikashi matammithuda, pheisā mang tammihaokida, naona nawui eina karkathui atam tharan, ava avāli leikashi chi maleipapamna. City li pamda khalei, i thāda nao maleirang kajibingla kachungkha leipapamda lei. Pheisāli focus sāhaokida, marakhali pheisāna ringphāngasakki kajipali ningpa chi focus sāhaoda, Varivarali atam kachungkha mamikharar ithum kachungkha leisāda lei. Varivarana naili leishihaokida phasā miya, mirin mida leiya. Kha ithumpana rinda khaleipava, nawui atam zangda khalei, nana ngalang zārda khaleipa hiva, Varivarana ili phasā mikahaipa chi, phasā khanganaopa hili ngalang zārthuihaina wo. Chieina ithum atam kachida Varivarawui sokhami kaji chi masamphangthuramana. Mili khamathā sākhami hi leikashiwui otsakna. Kala mili khamathā sākhami atam tharan, ithumna leikashi chi tamkhuipapama. Aya Facebook yangmamanlaga Tangkhulnaobing airport li pamlaga mung theithumkida pung 7:30 leida ya, chiwui atam chili mi khani kathumwui khangachon eina athumli thānungmi. Ngachonmikahai athum saikorali Vare sokhami ngasāranu. Chili ngachonmikahai chi ithum hili pākhuida khaleibing hina tangda ning ringkaphā samphanga. Kala chilila leikashi tamkhuida leida. Ajawui Christmas fourth candle chārda khalei hi The Candle of Love kajina. Chieina ajawui passage chi mathang mathang tāsa. Bible pākhayang atam tharan, nao khavai kala nao kapharā hili matakhak kahai khani kathum zangda lei wo. Isaac, Samson, John. Athumbingwui avabing hi, apreivabing hi, sorry, athumwui avabing hi nao khamong shungkahai sāranda, nao makhavaibing chili mathātamtheitre, nao sumkahai jida. Kha Varivarawui lukhamashan leikashi manga eina, kazingraona rākhamatui atam tharan athum nao khavai samphanga. Kala ajawui Christmas wui khararchanpa hiva, kachinva shanao china nao vaiya kajina. Atang chiva nao makhavai, nao khamong shungmikahaibing china nao vai jiko. Aruipa hiva, mayarnao makhangasopa shanaopa china nao khavai samphanga jina. Ithumna Christmas wui khararchan pākhayang atam tharan, ithumwui ning hi chungkhamei Mary eina Jishu Khrista mang theida. Ya, Joseph pa hi chākhamatheira jila. Luke pākhayang atam tharan, Mary eina Jishu pali mathāmeikharda theiya. Kha ajawui Matthew pākhayang atam tharan, Joseph wui role kachungkha zangda leida. Josephna khamathā sāmikahai kaji chi, Josephna Mary li khamathā sāmikahai kaji chi, hiwuili kathei samphanga. 18 yangsa. Jishu Khristali kapharā chi hithāda shoka, ashāva Mary Josephli khamhaisai, kha ani mangakumranglakha Manglā Katharawui pangshap eina ali nao vaingasakhaira kaji theihaowa. Jews naobingwui mirin rikasā hi step khani leipapama, ithumli makakham kala shakazā. Chilila makakham thāda shimkhur samkaphang kala shimli hokazangda khani lei. Kakapibingna hāngda, athumbingwui shimkhur samkaphang makakham jihaosa, makakhampa hi, ithumwui makakhampali aman sakmeikharei chi, strict sāmeikharei chi. Ithumli kapang eina tangda pailākda khaleina. Kha chiwui atam chiliva makakham hipa hi strict sālāka da hānga. Kathāda sakhao. Shanaopa eina mayarpa ungshungkhavai mayā ngarok haira. Ani hi maungshungrangsai chilala, chiwui zatkhanā athishurda, ani hi preigahar khani ngasākahai kathāna. Chiwui atam chili shanaopa china, shanaopashiwui shimli pamra, ani marasarang kho. Kha chiwui atam chili shanaopa hina mayarnao kateili akhon shokhaiakha, a chi adultery na. Morei kasā chi iwui apreivana yaronnao kateili ngasopikahai thāna. Chieina ani hi maungshungluimara jiakha ithumna aruihon divorce sā atam tharan zatkhanā process chi follow sāki kajina. Chiakha sāki kajina. Chieina hikathā hi shanaopa eina mayarpa hi makakham hi kum akha thi, kum akha shikha makhamlaga chiwui thili ungshungnaowa da hānga. Kha ngalā khuilaga apreiva thikahai kathā, kala agahara thikahai kathā hiva kachāng kathum mati mang kathā atam zanga da hānga, kachāng kathum mati mang follow sāi da hānga. Hiwui atam chili shanaopa eina mayarpa hina aniwui yaron ngalāwui kathar kaji chi proof sāngarokki kajina da hānga. Chiwui atam chili kula shilāk eina mayarpa thihaiakha, a chi ngalānao maningluila rameiva ngasākahaina. Chieina chiwui atam chiliva makakham chi ithumwui eina ngaheo yanghaiakha sakmeikharei kajina. Chiwui atam chili Mary pa hi nao vaihaowa kajina. Nao khavai chi Manglā Katharana vaikhangasak sāhaokida Josephwui vang kuikazālāk kahai, matakhak kahai ngasāi kajina. Kala chiwui atamli makakham hi shanaobing hi zingkum 12, 13 kathā mang sāra da hānga. Chieina rida ishi ojāna kahāng ngoili. Hi ila Bible pālāk haokida marakhali, Bible pāhaokida Mary wui matangli zakshi hāngakha mamayāngai jina. Ishi ojāpana kahāng, shanaopa hi naoshinao sāhaokida, Jishu Khristali kapharā atam tharanla makhaotot eina pamsāra da kahāngnava. Khipāna thei, sākhamathāla masāmathāda lei, masāmathā theisālapaiya, naoshinao china nao vaida khaleina da hāng jina. Ina manganāngailāk jina. Kha ila matheitu, mashunglapai, mamashunglapai. Kha chiwui atamli makakham hi zingkum 12, 13 bing hina makhamei da hānga. 19 li hāngkahai athishurda, Joseph hi khamashung khangarong mina da hāngda. Ili hānglu jiakha, Joseph hi khamashung khangarong mi mang maningla, mila phālāk kahai ngasāda leiwo. Hili khayang atam tharan phap tākapai chungda lei. Chiwui atamli khamashung khangarong jiakha, Jews naobingwui theikakhui athishurdava, ainli mathālāk eina khamayonpa chili khamashung khangarong kahonda. Kha Joseph wui kasā khavā yanghaiakha khamashung khangarong mang maningla mili lumashan theilāk kahaila zangda leiwo. Ina ta hāngkahai thāla, makakham chiwui makakham chiva mirin rikasā eina ngareichā kahaina da. Shanaopa eina mayarpa mangasopirangsai jilala. Chithāhaokida chiwui atam chili nao vaikahaibing chiva, Jews naobingwui zatkhanā athishurda ali lunggui eina thamthatpai jina da. Khiwuivang khala chiva a nao vaihaomo ya. Chieina Joseph pana hotkhanāpanava khipālikhala matheingasakla, yang Mary lila kakhiak mamila, shamlāk eina ali pānghaora kaji chi awui hotkhanā kasāna. Chiwuili Jews naobingwui kapāngli paikhamei kapai akha lei. Mayarpa hina mi akha khaniwui witness zanglaga shanaopa chili kapāngwui lairik kapimilaga chihongpai. Chithāhaokida anala chikathā sākhavai kasāna. Kha ithumna hili tamkhui kapai akha leiwo. Ithum mikumo hi awui makakashung kachungkha leisai chilala, ithumna leikashi otsak eina, khamathā eina sākhavai hotkhanā atam tharan, Varivarānala khamathā apong chi chikāmi papamda. Chieina 20 li, kha Ana hiwui pongli machukta leilakha yanglu, Prohowui kazingrao akhana awui mangshongli rāhānga, Davidwui naomayara Joseph, napreiva Maryli khuikida mangacheealu, kaja ana vaida khalei chi Manglā Katharawui pangshap einana. Matthewna Josephwui matangli awui mangshongpa hili ringsit eina kapiya. Khiwuivang khala jiva, mangli kazingraona mibingli rākachithei hi, chiwui zatkhanā athishurda, Varivarana awui mibingli pao phaoki jiakha mangshong rākhamatui hila zatkhanā khangasā sāi. Chieina Varivarana awui mibingli pao chiphunki, kala pao hāngchitheiki jiakha mangshong kazingrao Manglā Kathara china khamatui chila pong akha ngasāi. Chithāhaokida kazingraopa hina Josephli mangshong rākachithei atam tharan, Josephnala malung changlāk eina, athang ana pānghaora da leikasā chi malung changlāk eina pheikar khuikashap chi hi papama. Ithumna arui atam tharan, ina rarra phaningwo, kazingrao jiakha Varivarawui pao phungkhamipana da. Kala kazingrao jiakha atam akhali ithumli yangkhamipana da. Kazingrao jiakha Old Testament atamli Vareli theilaga Vareli khayāmbingli rekkakharek chila kazingrao ngasāpama. Kha rarra naoda ithumna machukvā atam tharan, kazingrao hila kakhalat ngateida vāshokpai leida leida. Ithum Vareshibingna kazingrao jiakha Varivarawui rao pao phungkhami da katheina. Aruihon atam yangna, kazingrao jiakha ngalā mathālāk kahaipala kazingrao hoda leida. Kala avāwui nao leishilāk kahaipa chila kazingrao da theipaida khaleina da. Kala nao leishilāk kahai kateonao chila kazingrao da theipaida leida. Arui scripture li hāngda khaleipana kazingrao jiakha mangshong rāchitheida khalei kazingrao jiakha Varivarawui rao pao phungmida khaleipa chili hāngda khaleina. Chieina Josephna malung changlāk eina awui phaning kasāli ngatei, awui phaning kasāli ngacheilaga Varivarawui kaphaning sākashap chi chiwui vangna. Chieina 21 li hāngda khaleipana, nao china morei kaphungbingli rākanmira kajina. Ithumli Jishu Khristana rālaga hakmeikapta rāsākhami chiva, na iwui morei rāpheokhamina. Marakhali ithum Vareshi sāakha sokhami kachungkha samphangra, shāngmeira, ringphāmeira kajipa china ithumli ningyui ngasakawo. Chithākhameina Jews naobingla Jishu Khrista kharā atam tharan, athumli Rome sorkarna mungda khalei chi, athumli rāyuikhuimira kaji chi ning leingasak chinava. Kha 21 li hāngda khaleipa hina Jishu Khristana kharāpa hiva, chithāda rāyuikakhuila ngasāsālapai. Kha chili langmeida ithumbingli morei pam eina kankhami kaji china khamataiya ngasāda khaleina. Ithumna Vareshi kasā atam tharan, nawui kaphaning, nawui chukkhamaja, nawui ningkachāng apong ngatei ngateida leisālapai. Kha mataimeikapta Jishu Khristana kharā hi, na iwui morei pheomikhavai kharāna. Ina sinā lupā lan matanramla, mikumo Vareli makatheibing sinā lupā lan matanpaimala, tanpai papamda leida. Varivarali makatheibingna shāngkhamei kachungkha lei papamda lei. Kha na i khalatta morei pheoshappaila, ina nawui morei pheomipaila, i khalatta morei pheopaila, mapheorarlākmada. Pheomi kashapa chiya Jishu Khrista manga. Jishu Khristana ithumli khamathā sāmikahai chiva, ithumwui morei pheokhami chi kasāna. 22 li, 22 eina 23 li yangsei jiakha marān kahai chi ungshung khangasakna. Aruihon visionary bingli yangna, athumbingna khamarān atam tharan mathang mathang ungshung mamānhaiakha, athumna marān kahai ungkashung athishurda ithumna Varivarali nganaimei papama. Kala Varivarali shitkasangla leimei papama. Kala Varivara hi theikhavāla mo da ithumna shitsang papama. Old Testament li marān kahai, New Testament li ungkashung china Varivarawui tui hi pangshap leila mo. Ithumwui Varivarawui tui hi makhangapatla mo kaji chi, ithumna New Testament li ungtheikhuina. 22 eina 23 li hāngda khalei hili papama. Isaiah wui 7:14 li hāngkahai chi New Testament li chapsāda ungshok khalui ngasāna. Varivarawui tui mashunga kaji hi Old Testament li marān kahai, New Testament li ungshung hina Varivarawui tui hi mashunga, mangapatmana kaji chi ithumli theingasak papama. Chieina 24 and 25 li hāngda khalei panava, Athang kazingraona Josephli rāmarānmikahai chi, Josephna ngakai kashi maleilākla ringsik eina ungshung shokserra. Athang Josephva khamashung khangarong mida, chithāsai chilala, ana Maryli pānghaora kaji chi ningli leisā chinda. Kha kazingraona kahāng atam tharan, makhamakhai thili step kakhane, preigar khani khangasā hiva, apreivali shimli thānkungda. Chithākhameina Josephna awui apreivali shimli thānung papama. Kala awui apreiva ngasāngasak papama. Hi pākhayang atam tharan, hiwui khararchan eina ithum theikhuipaiva, Josephna Maryli phaninglala makhui, mathālāk kahai sāmikahai lei papama. Phaningvāyangna, na ili, nana makhamakhai pava chi naovai kahai. Ithum eina tangda ali shimli thānzangki kaji kali kahaina da maramra da. Kha Josephna chikathā pheikar khuiya. Varivarawui lukhamashan leikashi manga eina. Josephna sāmida khalei hi Mary vang khamathā otsak kachungkha sāya. China ithumli leikashi tamchitheiya. Ajawui Christmas hili, rāda khalei Christmas hili, ringphā ngasaksa jiakha, ithumbing hina mili khamathā sākhami kaji chi tamrali. Nawui otpamli ranu, shimkhurli ranu, naongarābingli ranu, ngasopamda khaleibingli ranu, nawui khamathā otsak chi sāchitheilu. China, nali ngasopamda khaleipa china leikashi tamchitheira. Khareli leina kashi hāngpapamhaira. Aruipalila ina chili nganingchingrali. Ithumwui thot hi leikashiwui thotna. Khiwuivang khala jiva ithumwui thot hili leikashi leihaowa kaji maningmana. Ithumwui thot hili leikashi maleithuda, mi akhana leikashinao kateonao kachithei chi aman saklāk kahai ngasāya. Kala china ning ringphā khangasak ngasāya. Chithāhaokida, nawui leikashi chi nawui khongnainaovali sāchitheilu. Nana leishilāk eina nawui khongnainaoli leikashi sākachithei atam tharan, awui manarim kahai china nali ringkaphā chitheiya. Chithākhameina Varivaranala nali yangtālaga ringkaphā theikakhui ngasāranu. Arui atam tharan ramli phaningsa. Ramli khon chārlāk eina pamda lei. Kala Jishu Khristana okathuili kharā phaningsa. Jishu Khristana awunga sāda Jews naobingwui vang kapinga sāra sālaga rālapaida mina kachungkha shitsanga. Kha ana okathuili rālaga cross li rāthimi. Jews naobingna yangkālaga Jishu Khristana cross li thikhami chi thangkhamei khamathā khala matamkhuimana. Gentiles bingnala Jishu Khristana cross li thikhami chi yangkālaga khamathā khala matamkhuimana. Manipurli rot marātlākda lei. Vareshinaobingna khi khamathā sākha mibingna mangkhamada theikhuira. Kali hiwui atam hili ithumwui role kali leida lei. Ithumna khamathā sākhavai apong kali leida lei. Mina yangkharā atam tharan mangkhamada theikhuilapai, kha Varivarawui vang sokhami ngasāra. Aja Christmas hili ithum ava leishingaroklaga ithumwui khamathā chi mili sākachithei manga eina Varivaranala ningyāng khangasāranu, kala Christmas la ringphākhami ngasāsa. Amen.